Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho na pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Parohon ma roham maradophon Jahowa, jala Ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulaon na denggan. Ai holong do roha ni Jahowa mida uhum, jala ndang tagamon tadingkononna angka na siasianna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai togutogu jala rajai ma rohanami marhitehite Tondimi, asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam. Sai pahot ma hatam di bagasan rohanami, asa lam imbaru jala lam badia rohanami. Sai urupi ma, asa lam marhaposan hami tu Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, asa jumpang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen.